Hoi anō rā i te iwi i te Mei o te tau 2004, ka pakaru te riri ki ngā huarahi o te motu, ā, e hia mano i hono ki te hīkoi ki Pāremata. Ko ngā kuia, ngā rangatahi, ngā whānau, nō ngā iwi katoa, e hīkoi tahi ana ki te tautoko i ngā tika o te Māori ki te takutai moana. Koia hoki tētahi o ngā porotēhi nui a te Māori mai rānō i te hīkoi mō te whenua i te tau 1975. Ā, ko aua tohu anō rā, ko te kotahitanga, ko te muhumuhutanga, ko te pūkeketanga. Koinei te wā i rerekē ai te tōrangapū Māori haere ake nei. Rū ana te whenua ki te upoko o te ika i te ata nei i te taunga mai o te manomano Māori i hīkoi mai te nuku o te whenua mai i ō rātou wā kāinga, hei tā ō rātou māngai, Kia tae ā-tinana mai rātou ki te roro o te whare paremata, ki te kī ā-waha atu ki te kāwanatanga. Tautoko i te kaupapa o te rā, arā, te whakahēngia i te pire a te kāwanatanga. Kei te haere tahi mātou ki te tautoko. Tata ki te rua wiki te tira o ngā kaihīkoi e takahi ana te mata o te whenua. Kia whakarauika mai rātou ki raro i te maru o ā rātou haki ā-iwi me te tino rangatiratanga. Ki te kī atu ki te kāwanatanga hei ā ō rātou kaikōrero anō, he raupatu kē tā rātou pire takutai moana. Ki te whakaatu ki te kāwanatanga horekau mātou whakaae ana ki ō rātou ture e mahi nei ki te whakature ki runga i a tātou. I haramai ki te tautoko i a Taria. Ā, hono rā, i haramai ana rā ki te tautoko hoki i te karanga a te iwi, a te iwi whānui puta noa i te motu nei. Kia haramai tātou ki mua te whare pāremata nei, ki te tuku i wā tātou taonga ki tēnei, me kī ake i ēnei ō pukokohua nei. Ki te kaha tonu mātou ki tēnei take. Āe. Ki te tautoko i te iwi mō te whenako i wō tātou whenua. E whā ngā huarahi i takahia mai ngā ope hīkoi kia tae mai rātou ki Pōneke i te wiki kua mahue ake nei. Te tuatahi ko tērā mai i te hiku o te ika, tuarua mai te Tai Rāwhiti ki Kahungunu, Wairarapa ki Pōneke. Tuatoru ko tērā mai i Taranaki ki Wanganui, Manawatū. Te tuawhā ko tērā mai i te waka a Māui ki runga o te moana o Raukawa, ki Pōneke. E whakapaetia ana koinei te whāia o ngā hīkoi katoa mō te motu.